Panali tawuni ina yotchuka komanso imene idadzaza ndi anthu a ndalama zawo. Mu tawunimu mudali banja lina la bambo Kelvin amene mkazi wawo dzina lake lidali Thandiwe ndipo adali ndi ana atatu. Bambo Kelvin amagwira ntchito ku banki ngati manager, pamene Thandiwe mkazi wawo amangokhala pa khomo kusamalira ana, kuphika ndi zina zotero. Linali banja losangalala kwambiri, ankakhala mwamtendere, amaseka, kusewera limodzi, angakhalenso kuphika kumene. Ndipo anthu ochuluka amalisirira banjali popeza adali ndi chilichonse kuphatikizapo ndi mtendere womwe. Tsiku lina monga mwa nthawi zonse bambo Kelvin adapita ku ntchito. Masana a tsikuli kudabwera msungwana wina dzina lake Lita, yemwe adali ndi vuto limene limafunika kuti akumane ndi amaneja a bankiyi. Lita anafotokoza za vuto limene anabwerera ndipo Kelvin anamuthandiza bwinobwino. Ndipo atathandizidwa awiriwa adapitiriza macheza awo ndipo adasinthana manambala. Kenako anayamba kutumizirana mameseji tsiku ndi tsiku komanso kuyimbirana lanya. Apa nkuti Lita ankagulitsa nsapato, zovala komanso zikwama pa benchi mu msika wa mtawuniyi. Kuphatikizapo adali ndi kagulosale kakang'ono. Ndipo Lita ndi Kelvin adapalana ubwenzi. Koma apa nkuti Lita amadziwa ndithu kuti Kelvin ali pa banja ndipo ali ndi ana atatu. Popeza amankonda kwambiri Kelvin, Lita adasangalala nazo zokhala side chick yake kapena kuti MG2. Ndipo awiriwa amakhala moyo wosangalala koma wanseli. Amayenda m'marestaurant osiyanasiyana kudya zakudya zodula ndi kumasangalatsana. Kelvin amamva kukoma kuyenda ndi Lita malo osiyanasiyana popeza adali mkazi wokongola kwambiri kuposa mkazi wake. Awa adali malingaliro ake chabe. Chifukwa cha chibwenzichi zinthu ku nyumba kwa bambo Kelvin zinayamba kusintha. Anayamba kubwera mochedwa osafotokozera komanso ankamuyankhula Thandiwe mokuwa komanso mokwiya angakhale pa zinthu zing'ono-zing'ono. Lita ankalimba mtima kupitiriza chibwenzi ndi Kelvin ngakhale anali pa banja chifukwa cha mabodza amene Kelvin amamuuza. Mkazi wanga nakakhala kuti amadziwa kuphika bwino ngati mmene umaphikira iwe. Nyemba zimakhala zolimba sizipsa bwinobwino, nthawi zonse amakhala okwiya ngati chipande cha nkhandwe, sindimamkondanso koma ndikungokhalira ana anga. Mwana woyambayo akadzangofika zaka 18 ndidzamusiya. Izi zimapereka chilimbikitso kwa Lita kuti tsiku lina adzakhala Mrs. Kelvin ndipo amakana amuna ena banja chifukwa cha mabodza amene Kelvin amamuuza. Koma kunena zenizeni mwatchutchutchu, Kelvin ankakonda kudya zakudya zimene mkazi wake amamuphikira mpaka na mphuno yake imasefukira. Amakonda kuseka limodzi ndi mkazi wake akamaphika komanso ankanyadira banja lake akafika ku nyumba. Ngakhale kuti nthawi zina amabwera usiku komanso kumukalipira mkazi wake. Chikondi pa banjali chinalipo ndithu. Kelvin atapita kosamba adasiya foni yake pa tebulo ndipo panabwera meseji yochokera kwa Lita imene idaonetseratu kuti awiriwa anali pa ubwenzi. Thandiwe sadapange mavuvu pa tsikuli, adangotenga nambala ya Lita poganiza kuti akakumane naye mkaziyu ndi kukambirana kuti amusiye mwamuna wake mwaulemu. Popeza kuti Thandiwe amasangalala nalo banja lake ndipo sadafune kuti ana ake akule opanda bambo kapena mayi kukhala limodzi. Thandiwe adamuyimbira foni Lita ngati akufuna kumugula malonda ake ndipo Lita adamufotokozera pamene benchi yake inali mu msika.
Thandiwe atakumana ndi Rita adafika mwaulemu ndi kumulonjera moleza mtima, ndipo adadzifotokoza kuti iye ndi mkazi wa Kelvin. Chonde ndikukupempha uthetse chibwenzi ndi amuna anga, ungandiwonongere banja. Uku kunali kupempha kwa Thandiwe kumuuza Rita, ndipo Rita atamva za nkhaniyi anayamba kuseka. Ikoma guys, ndiye mukudzandiuza ine inu osayankhwana ndi amuna anuwo bwanji mukuwaopa? Mukawuze amuna anuwo ngati mukufuna kuti iwowo ndi ine chibwenzi chithe, koma kundiuza ine palibe chimene chingachitike, chifukwa amuna anuwo amabwera okha kwa ine. Sumatha kuphika, umangokhala wokwiya nthawi zonse, mwachidule siwe mkazi wabwino, ndipo nthawi ineli yonse amuna ako akusiya. Mawu awa adamveka ngati munthu akumubaya mu mtima Thandiwe, ndipo adangonyamuka kubwerera ku nyumba mtima ukwawa osayankhula kalikonse, popeza Thandiwe sanali mkazi wobweretsa maphokoso. Ndipo ku nyumba Thandiwe sadaonetse kukhumudwa kwina kulikonse olo kuwafunsa amuna ake za Rita, amangopitiriza kukhalabe mkazi wabwino. Amaganiza kuti akawamfunsa amuna ake za Rita mwina zibweretsa phokoso mnyumbamo zimene zingapereke mwayi kwa amuna ake kuti amusiye. Ndipo iye chikhumbokhumbo chake chonse chidali chokhala ndi banja labwino, ana ake ndi kukula ndi makolo onse. Chifukwa cha ichi adangokhala chete ndi kumaphinjika mu mtima. Patatha miyezi ingapo, Kelvin adamugulira shopu Rita, ndipo adasiya kuyala zinthu zake pa benchi ndi kukalowa mu shopumo. Apa moyo wa Rita tsopano udayamba kubeba. UMG2 adayamba kumva nawo kukoma. Thandiwe kumbali inayi anali akudwala mutu pafupi chifukwa cha nkhawa. Ankaganiza kwambiri ndipo analibe omutulira. Tsiku lina akuchoka ku msika, chifukwa chokuti adali m'maganizo kwambiri, wanjinga ya moto adamugunda ndipo adamwalirira pomwepo. Uku tsopano kunali kupumula kwa Thandiwe, kusiyana nawo mavuto a dziko lapansi. Kelvin atamva za nkhaniyi adalira kwambiri, popeza amankonda ndithu mkazi wake. Apa pamene adazindikira kuti Thandiwe adadziwa za ubwenzi wake ndi Rita, koma amangopinyizika pansi. Adalira Kelvin ngati mwana wang'ono tsiku la maliro a mkazi wake. Koma kwa Rita kudali chisangalalo, popeza adadziwa kuti tsopano nthawi yayandikira yokhala Mrs. Kelvin, palibenso chomutchinga. Ndipo akakhala mu shopu yake amalingalira atavala diresi loyera akupanga ukwati ndi Kelvin. Ndipo adachita kupeka kanyimbo kamene ankati promotion yeah, promotion yeah, from MG2 to MG1, promotion yeah, promotion yeah. Koma zaka ziwiri zidadutsa, koma Kelvin sadayankhuleko cha banja chilichonse kwa Rita. Ndipo Rita akafunsa za mapulani ake, Kelvin amangomuyankha kuti ndikuona ngati panopa kukwatira akwathu ayankhula kwambiri, ndidakalirabe mkazi wanga. Rita pozindikira kuti palibenso chilichonse chimene chingaphinje kuti iyeyo akhale MG1, amangomvetsera ndi kumvetsetsa osatsutsa, kumpatsa nthawi Kelvin uku akudikirira tsiku la ukwati. Tsiku lina kutacha monga mwa nthawi zonse, Rita anapita ku shopu yake, ndipo adapenza envelope ya yelo ndi pepala la white mkati ili pa khomo la shopu yake. Atatsegula adaona zozizwa. Panali khadi ya ukwati. Okwati wawo adali Kelvin ndi mkazi wina watsopano wokongola kwambiri. Izi zinamudzidzimutsa Rita. Khalani pomwepo kuti mumve zotsatira za nkhaniyi.